les sauvageons. Ce sont trois vieilles sœurs, trois vénérables fées, d'antiques nénuphars grotesquement coiffées, en tunique d'argent, hélas, pleine de trous, elles hantent encore la forêt de Jaillou. Lorsque le vent du soir pleure comme une harpe, d'aucuns ont aperçu le bout de leur écharpe, et c'est avec leurs yeux doucement étonnés, leurs yeux naïfs, pareils à ceux des nouveau-nés, tous ceux qu'on entrevoit des féeriques royaumes. Elles ont cousiné jadis avec les gnomes. Elles datent du temps où l'on dansait en rond, dans les clairières, autour du petit Oberon, où Miranda montrait, aux cloches de matine, son gracieux visage entre les églantines, où Merlin l'enchanteur, las d'avoir tant lutté, par l'amour à la fin s'endormait enchanté. Le bois est leur asile, elles n'en sortent guère, car l'homme, toujours lâche et fou, leur fait la guerre. Et le maître, au doux front couronné de jasmin, le maître n'est plus là pour leur tendre la main. On dit que leur regard souillerait l'innocence, que le diable autrefois leur a donné naissance, près de la mer qui brille, au pays des ajoncs, et tous les gens d'ici les nomment sauvageons. Tant que le dur soleil illumine la terre, elle reste ainsi dans ce bois solitaire, le front dans les genoux, n'osant même parler, comme la mère en deuil qu'on ne peut consoler. Mais quand la nuit aux calmes yeux, la nuit clémente, sur les collines d'or jette un pan de sa menthe, et berce doucement l'univers endormi, à cette heure où déjà se mêlent à demi la rivière et les bois, les prés et les fontaines, dans cette paix auguste où des formes lointaines semblent en s'effleurant échanger un secret. Quelle sérénité tombe de la forêt, comme elle se fait douce et tendre et maternelle. Est-ce l'esprit des morts qui ressuscite en elle? A-t-elle reconnu celui qui doit venir? On dirait un tombeau qui garde un souvenir. Les trois vieilles sœurs savent bien la comprendre. Elle aime à les revoir, se plaît à les entendre. Son rêve est immuable et beau comme le leur. Frôlant une broussaille, effeuillant une fleur, elles vont, pauvres petites fées. Le vent court à travers leurs robes dégrafées, et sur leur cou il démêle leurs cheveux blancs. Elles vont toujours. Les bras tremblants, dans la nuit qui s'effare, ont des battements d'ailes. Leurs jambes en fuseau, ridiculement grêles, ont peine à se tenir, en dépit des bâtons. Leur nez crochu d'oiseaux picorent leur menton. Leur tête blorant ainsi que leurs mains maigrelettes, et leurs os font du bruit comme ceux des squelettes. Elles vont. Les chevreuils sortent de leurs abris, et pour les voir passer, ouvrent des yeux surpris. L'écureuil les regarde et fait une culbute. Le crapaud les salue avec un air de flûte, et les chauves-souris aux ailes de velours les frôlent lourdement. Elles marchent toujours, écoutant le passé divin qui les appelle. La forêt, n'est-ce pas la suprême chapelle, où vit encore au bas de l'autel renversé le Dieu mystique en beau qu'on n'a pas remplacé? Les trois sœurs voient partout sa radieuse image, et, complices, la brise accueille leur hommage. Voici le carrefour où tourna tant de fois la ronde des ondins et des dames des bois. Que de perles alors au cou de l'ennemi brune, quel chapelet d'éclats de rire au clair de lune, comme tous les échos épis énamourés, ainsi qu'un follet sein de papillons dorés passait et repassait dans la lumière bleue, les pourpoints de satin et les robes à queue, la viole d'amour mêlée au violon, disait l'éclat tendre et charmant des cheveux blonds. Les yeux de violette où resplendit l'aurore, les bouches de 20 ans que le baiser colore. Mais
tout à coup, la douce voix s'alanguissait. Beau comme le soleil d'avril, apparaissait celui dont le sourire ensorcelle le monde. Le jeune homme qui tient la rose. Ah, quelle ronde! Comme elle déroulait ses anneaux gracieux. Quelle musique folle éclatait sous les cieux. Comme on s'aimait. Les fleurs étaient surnaturelles. Et dans l'azur profond volaient des tourterelles. Hélas, le vent du nord a soufflé méchamment. Un jour a dissipé l'antique enchantement. Demoiselles des bois, sylphes, lutins et gnomes sont partis de concert au pays des fantômes. Et le cercle magique est près de s'effacer. Les vieilles sœurs pourtant voudraient encore danser, soulevant tour à tour leur tunique fanée, où ses feuilles un bouquet de roses surannées. Elles vont murmurant une espèce de chant, et c'est tout à la fois ridicule et touchant. Elles ont oublié les syllabes de joie, qui font en plein hiver que le printemps verdoie. Et cependant, voyez, à la pâle clarté de la nuit, leur visage a repris sa beauté. Voyez, ce ne sont plus déjà les béquillardes sur qui s'apitoyaient les louves et les hardes. Elles ont redressé leur dos endolori, et leur bouche maussade a presque refleuri. L'esprit consolateur a détaché leur chaîne, l'âme de la forêt. L'âme antique des chênes a passé dans leur âme et l'a fait tressaillir, comme le gui sacré qu'un prêtre va cueillir. Celle qu'on appelait jadis la sœur aînée, la plus grave des trois et la plus obstinée, celle qui conduisait, en des temps plus heureux, la ronde merveilleuse autour des chemins creux, s'est tout à coup dressée au bord de la clairière, et la nuit en silence écoute sa prière. La nuit qui reconnaît la voix de son enfant et ne se courbe pas sous l'homme triomphant. Fille du vieux baleine, quelle métamorphose depuis le jour sacré qui reçut nos aveux, lorsque nous regardions, des lys dans nos cheveux, l'aurore se lever sur les campagnes roses. Le ciel nous souriait comme un père indulgent. L'univers nu rieur, sa beauté sans voile, et nous aimions à voir du réseau des étoiles sortir la lune blonde et le soleil d'argent. Quelle fleur de gaieté, la terre adolescente offrait ses jeunes seins à tous, sans se lasser. L'amour, comme un enfant, se laissait caresser. La vie était sans tache et la mort innocente. Les hommes sont venus, stupides et méchants, dont la laine glacée a soufflé notre joie. Ils ont dit « Fais silence !» à l'aube qui flamboie. Ils ont voilé de noir la pourpre des couchants. Et maintenant le monde a peur de la lumière. L'azur délicieux ne saurait l'enchanter. Il n'ose plus sourire et n'ose plus chanter. La seule fleur qu'il aime est la rose trémière. L'homme a tout désappris des rites vénérés. Son corps lui fait horreur, son âme l'épouvante. Adieu, la source vive éclaire. Il vante, il vante, il vante sans relâche au bois désespéré. Tandis que la nuit douce apaise ses murmures, et que le vent s'endort au milieu des ramures, ainsi parle la fée indomptable, et sa voix s'éparpille en échos douloureux dans le bois. Avec sa face morne et sa haute stature, elle semble évoquer l'immortelle nature. La rigide forêt la regarde en pleurant. Une brise a soufflé sur le monde expirant. Et voici qu'en rêvant, la clairière soupire, et que les fleurs au loin s'efforcent de sourire. La plus jeune des sœurs s'est levée à son tour. Au fond de ses yeux passe une image d'amour, une image tremblante et qui se décolore. En vain tout la délaisse. Elle revoit encore le jeune homme idéal qui l'avait su toucher, et son cœur attendri ne s'en peut détacher. Ô face rieuse, divin oiseleur, aux beaux yeux couleur de la scabieuse, chasseur ingénu, qu'es-tu devenu? Dès que je m'éveille, tes paroles d'or, comme un son de cor,
frappe mon oreille. Oiseau du printemps, c'est toi que j'entends. La pierre des fées vire lentement. Un bruissement de voix étouffées, et je t'aperçois, pervenche des bois. Alouette franche, au ciel prend ton vol. Chante, rossignol, sur la verte branche. Que mon bien-aimé en soit consumé. Marguerite folle, voici mon époux. Vite, effeuillez-vous, et que vos corolles volent sur les jeux du maître joyeux. Je veux qu'il repose jusqu'au matin bleu sur ma couche en feu. Mes lèvres de rose, sans que mon baiser puisse s'épuiser. Hein, toujours l'attendre au bord de l'étang. Pourquoi tarder tant, ô mon amour tendre? As-tu déserté le cercle enchanté? L'amandier que l'âge n'a point trop pâli. L'amandier joli, l'amandier sauvage, voudrait refleurir avant de mourir. Elle a fini. Ses pleurs, comme une fraîche ondée, inondent lentement sa figure ridée. À voir son désespoir, qui ne s'attendrirait. Les oiseaux bigarrés qui peuplent la forêt se sont tous éveillés pour lui rendre courage. Le torrent dont le bruit paraît à l'orage murmure à petits coups comme un ruisseau des champs. Il semble qu'on entende au loin de vagues chants. Plus épais du bois, dans les hautes fougères, passent, en soupirant, mille formes légères. C'est partout comme un tendre et long susurrement. Mais la troisième sœur se lève brusquement. Tout son geste menace et sa voix irritée retentit sourdement dans cette nuit hantée. Hélas, il est mort. Ils l'ont égorgé. L'enfant radieux, l'enfant de notre âme, et son doux esprit ressemble à la flamme qui plane au-dessus d'un bourg saccagé. Plus de lâches cris, de vaines prières, que sert d'appeler de nos bras tremblants. Il ne viendra plus, avec ses chiens blancs, boire à l'eau qui dort au fond des clairières. Le front couronné de volutes lisses, il ne viendra plus, comme un faon sauvage, à l'eau des torrents baigner son visage, beau comme une rose au milieu des lys. L'homme vit la peur de la poésie, le hibou s'effare au lever du jour. Ils l'ont égorgé, l'enfant de l'amour. Son rire insultait leur hypocrisie. Ô maître des cœurs, frêle adolescent, qui faisait rêver la forêt superbe, ton corps adorable est couché sur l'herbe, et tes cheveux d'or traînent dans le sang. Tes beaux cheveux, blonds comme une soleil. Un matin d'avril, dans les prés fleuris, tes cheveux d'amour, les voilà flétris, comme ils t'ont fait mal. Montre-moi ta plaie. Montre ton front pâle et ton cœur charmant, tes yeux sans regard, ta bouche entr'ouverte, ô gentil seigneur de la combe verte. Dormiras-tu donc éternellement, quand le jour s'apaise et que la nuit tombe? Entre les bouleaux du bois endormi, ne verrons-nous plus se perdre à demi ta forme légère aux blanches colombes? Chut! Là-bas, là-bas, dans cette clarté qui baigne les pieds de la forêt brune, comme un rossignol dans un rais de lune, chante doucement le corps enchanté. Est-ce toi qui viens, prince du mystère, en son abandon parler au cœur las? Est-ce toi qui viens, branche des lilas, de son lourd sommeil éveiller la terre? Ah, tout nous accable et nous languissons, loin du clair soleil de la rosée. Nos cœurs ont de tous servi de risée. Le temps est fini des belles chansons. Ne diras-tu pas le mot qui délivre, ainsi qu'autrefois? Parle en souriant, tes flèches d'or criblent l'Orient. Fais qu'on aime encore et qu'on puisse vivre. Les trois sœurs maintenant chantent à l'unisson. Dans la forêt, où passe un magique frisson. On dirait qu'un oiseau vole de branche en branche.
Et voici que la jeune lune, en robe blanche, paraît, cueillant des lys du céleste jardin. Elle semble, en passant, faire un signe. Et soudain, la nuit se fait plus douce encore, plus caressante. Le monde, comme au jour de sa grâce naissante, s'épanouit sans crainte et redevient heureux. Les arbres enchantés, qui murmurent entre eux, s'éveillent à la fin du sommeil séculaire. Le vent pour toujours oublier sa colère. Voyez, voyez, là-bas, dans le ciel incertain, qui donc surgit parmi les roses du matin. C'est lui, le précurseur de l'éternelle aurore. Lui qui dit au printemps silencieux d'éclore, qui fait que l'oiseau chante et qu'embaume la fleur. Lui, le chasseur divin, l'immortel oiseleur, dont l'arc épouvantait les bêtes de mensonge. Le jeune homme adorable, aux yeux couleur de songe, qui souffle son ardeur dans les vents embrasés et sème à pleine main l'amour et les baisers.